Azul fell-awen, azul d aḥmayan, i wid i ɣ-d-ittabaɛen, i wid i ɣ-iḥemmlen, i wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Azul fell-awen. Donc, am akken teẓram akk, d-nesmekti kan ciṭuḥ tafsut-nneɣ nekni, tafsut-nneɣ d taberkant. Tafsut-nneɣ nekni mačči am tefsut. Donc tafsut ar wiyaḍ akk teǧǧuǧǧeg, telha, temleḥ. Nekni tafsut-nneɣ toujours d taberkant. Ayɣer? Xaṭer ẓram akk arraw-nneɣ atna di leḥbus. Ẓram akk ur tezmireḍ ara, ur tezmireḍ ara ad tiliḍ ithenna wul-ik, xaṭer tura tafsut-agi mačči d le temps kan. Tafsut tettili daxel leɛqel n yiwen, tettili deg wul n yiwen. Ma yella ul-ik neɣ leɛqel-ik ur yetheddan ara, d tafsut neɣ d ccetwa kif kif. Ur tettfaqeḍ ara i tefsut-nni. Ad tɛeddi ad truḥ, ulac d acu ara tẓer. Nenna-d aṭas, aṭas iberdan. Ilaq ad d-naf lḥel, neɣ ad d-naf la solution i wigi akka i ɣ-iḥeqren di tmurt-nneɣ. I wigi akka i ɣ-ikksen, i ɣ-issufgen, i yemḥan, ama d laṣel, ama d tameslayt, ama d les coutumes-nneɣ, ama d les traditions-nneɣ. Nuɣal ay atmaten mačči akk. Iḍelli kan, mi ara d-mmektiɣ, nettlusu lqecc fransis. Win ara yelsen aqendur, ḥaca amɣar. Tura ur ttwaliɣ des jeunes de 24 ans, 20 ans, 18 ans s uqendur. Ara ttwaliɣ des jeunes s uqendur, aččamar, bac ad yekcem lǧennet. Meḥsub la Kabylie mačči d lǧennet. Ha? Meḥsub ma taliḍ ar Ǧerǧer mačči d lǧennet. Mi ara truḥeḍ ar Ticci, mi ara truḥeḍ ar Yemma Guraya mačči d lǧennet. Ha? Ma taliḍ ar Buɣni, ad truḥeḍ asif, asif-nni n Mɛatqa mačči d lǧennet. Ma truḥeḍ, tewwiḍ abrid-nni Larebɛa ar Micli, mačči d lǧennet winna. Ma truḥeḍ ar Tigejda, mačči d lǧennet. Ma taliḍ ar Iɛekkuren neɣ ar Mizrana, neɣ ma truḥeḍ ar Tigzirt Aẓeffun, mačči d lǧennet. Awa, mačči d lǧennet. Ilaq ad yels aqendur, ad iruḥ ad d-inadi lǧennet. U yerna melmi ad tt-id-yaf, acu lǧennet, acu ḥala? Lǧennet-nni imaginaire, i s-d-ḥkan wayetma-s, xawa xawa-ines. Kulci yella dinna. Alors que lǧennet attan yerkeḍ fell-as, ileḥḥu fell-as. Lǧennet attan zdat-k, ad tt-tettwaliḍ. Ad tettnadiḍ tin akken ur tettwaliḍ ara. Donc, i wacu-tt tefsut? I nekkni s Leqbayel, i wumi-yaɣ tafsut? Ula wumi-tt? Nɣan-aɣ, zlan-aɣ, xenqen-aɣ, ṣerɣen-aɣ. Wac d acu ur xdimen ara? I wacu-yaɣ tafsut nekkni? Puisque tafsut yellan di tmurt-nneɣ, la Kabylie kamel d tafsut. Iwacu-tt, iwacu-tt, iwacu-tt? Normalement, tafsut ma truḥ-d i keččini, umi d-truḥ? Ccetwa i kečč umi d-truḥ? Anebdu i kečč umi d-iruḥ? Même ttjur-agi akk yellan di lqaɛa ɣer Rebbi, i kečč akk umi t-id-ixdem Rebbi-agi, s wayes tettamneḍ? I kečč akk umi t-id-ixdem? Ixleq-ak-t-id akk i kečč, ama d lferwi, ama d ttejra yesɛan tili, ama d ttejra yesɛan afriwen, ama d imɣan yellan di lqaɛa akk i d-imeqqin di sauvagement, bla ma teẓẓiḍ-ten. Ifka-yak-ten-id Rebbi kečč. Meɛna kunwi xaṭi. Kunwi ur tḥemmlem ara, ah? Ur tḥemmlem ara ad tilim d yiman-nwen. Ilaq ad tɛicem di la coquille n wayeḍ. Akka i d aqbayli. Nekkini ssneɣ les coquilles-agi, les moules. Ad afeɣ, selliɣ, ad afeɣ lmul daxel. Ssneɣ ifker diɣen, takit yettɛici daxel tplancin-nni-ines, d ifker i yellan daxel. D ifker, ur ttafeɣ ara aqjun. Kunwi truḥem ar la coquille n Waɛraben, en tant que Kabyle, mi tt-tfetḥeḍ, ad tafeḍ yiwen Kabyle arabisé. D aqbayli daxel la coquille n Waɛraben. Ayɣer mačči d netta ara d-iruḥen ar la coquille-inu, ad yuɣal d aqbayli, ayen d nekk. Pourtant di tmurt-iw. D aɛudiw n baba u jeddi, rniɣ rekben deffir. Ayen mačči d netta ara yelsen llebsa-inu, ayen kan yelsen llebsa-ines. Ayen mačči d netta ara imeslayen tameslayt-iw, ayen d nekk ara imeslayen tameslayt-is. Ayen mačči d netta i d arasist, ayen d nekkini. Ayen d netta i ɣ-ineqqen, mačči d nekkni i ten-ineqqen. Win yessnen abrid n lǧennet, aha, nebɣa ad ken-awin ar ubrid n lǧennet. Wwin-awen-id taktabt n porno-agi-nsen, ad ken-awin yes ar lǧennet. Init-iyi-d ma tella lǧennet yifen tamurt taqbaylit. Ama d iɣeẓran, ama d asifen, ama d ṭṭjur, ama d ijeǧǧigen, ama d akal n tfellaḥt, ama d tasawent, ama d tasakessart, ama d les montagnes, ama d les collines, ama d les plaines. Anwa yifen tamurt taqbaylit? Est-ce que tella lǧennet nnig tamurt taqbaylit? Est-ce que di lǧennet-agi ad tafem kif kif am teqbaylit-agi, neɣ ad tafem ṣṣeḥra, ṣṣeḥra akked wasif n ccrab akked tlawin? Ur ẓriɣ ara akk acu tettxemmimem ay Iqbayliyen akk. Ur ẓriɣ ara melmi akkenni ara d-tuqsem ad d-takim. Posez-vous la question. La question, tettamneḍ s ddin-agi? Pour quelle raison? La réponse ara d-tefkeḍ, bac ad kecmeɣ lǧennet, bac ad qerbeɣ ɣer Rebbi. Meḥsub s teqbaylit ur tettqerrabeḍ ara ɣer Rebbi, s teqbaylit ur tkeččmeḍ ara lǧennet. Ṣafi, nekkni d iḥraymiyen. Kul tameslayt-nneɣ ur tessekcam ara lǧennet. Pourtant, ma waliɣ akka lefɛayel n wigi i d-iwwin taktabt-agi, ulac arraw n leḥram am nutni. Ur sɛin laṣel, ur sɛin amezruy. Keččini tesɛiḍ, ay aqbayli, tesɛiḍ laṣel, tesɛiḍ amezruy. Atan tuẓameḍ. Ha-han yekfa Remḍan. I umbeɛd? Aha kan akken wali acu lfayda tesɛiḍ tura. Yaxi kul ma txedmeḍ, ad txedmeḍ ccher, ad txedmeḍ ar wabɛaḍ ccher, ilaq ad k-ixelleṣ. Aql-aken i d-txedmem akk ar tneslemt-agi ccher. D kenwi i ixellṣen, neɣ d netta i ken-ixellṣen? Txellṣem, xellṣen afuḥan. Déjà terwam ccher, qqimem i laẓ, vous avez esquinté. Tesɛam ass. Ya tetteffɣem deg yiḍ ad tganem. Akken i k-qqaren les nuits portent conseil. Ccɣel am akken tessukkesem-as-d i wass. Acu tura annect-agi irkelli, xedmet lbilan weḥd-wen. I wacu? Ad tuɣalem akk ar winna bac ad tkecmem lǧennet. Ok, ad tkecmem lǧennet. Ina ɛeddin Ṛebbi lǧennet anda ara ken-afeɣ kunwi. Ur ḥwaǧeɣ ara lǧennet anda ara tilim akk. Neɣ tella lǧennet nniḍen anda ur ken-ttafeɣ ara? Ma d ṣṣeḥ yella Ṛebbi-agi, ad temnikem yes. A les hypocrites. Ma d ṣṣeḥ yeɛni, ah? Xaṭer qqaren-ak Ṛebbi c'est une puissance, c'est une force. Yiwen ur yezmir ara ad tt-id-ipruvi neɣ ad tt-id-dimuntri ala Aɛraben. I wen-d-yewwin, a wen-yeqqar hat acu wen-d-yenna Ṛebbi. Ulac akk clochard, ulac akk yir lɛebd. Am Aɛrab ad ihder yid-s Ṛebbi. Yerna de plus en plus, hein, ça s'empire, hein. Ǧeɛleɣ kunwi ad d-ikksen iman-nwen ay Leqbayel tura, dayen. Ad d-takim tura. Ad k-d-yini ccix ilaq ad tẓalleḍ, in-as i wacu? Ad k-yini bac ur txeddmeḍ ara, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Bac ur txeddmeḍ ara lemmal. Kečč ay Aqbayli ur txeddmeḍ ara lemmal, jamais walaɣ-k txedmeḍ lemmal. Ar ass-a n wussan ulac wi tenɣiḍ. Mais Aɛrab, maɛlic, ma yeẓẓul. Parce que ixeddem lemmal. Kul dqiqa ad yakur, ad ixdeɛ, ad iskiddeb, ad iblufi, ad ibaratini, ad issexṣer, ad issefsed. Mais kečč ay Aqbayli, walaɣ ara lemmal i txeddmeḍ. Ur tenɣiḍ, ur tukireḍ. Tqudreḍ imawlan-ik, tqudreḍ ayetma-k, armi d asmi d-tewweḍ tneslemt-agi, i ɣ-terra d aɛdawen di twaculin-nneɣ, i ɣ-terra d aɛdawen ar lǧiran-nneɣ, i d-nesnulfa aɛdawen daxel taddart-nneɣ. Nekk cfiɣ ay tudrin asmi ur yeǧhid ara lislam-agi, taddart i k-iɛeǧben kecmeɣ-tt nekkini. J'ai jamais eu de problème d uqbayli neɣ d teqbaylit. Asmi d-ikmaṣi lislam-agi, kmaṣi-d. Ma tesɛiḍ lmal ad k-takren, ma truḥeḍ deg ubrid ad k-ɛerrin, ma teffɣeḍ d tmeṭṭut-ik ad k-d-zewren, ma tesɛiḍ tameddakelt terwi fell-ak, ma teǧǧiḍ axxam-ik truḥeḍ ar tmeɣra ad t-id-tafeḍ rẓan-ak tawwurt ukren-k. Alors que zik-nni, wellah, ma nesɛa akk tiwwura, akk, din kan akka d ṭṭerḥa-nni uɣanim akken i s-neqqar, ad txedmeḍ akka d tawwurt n berra. Parce que ulac lislam imir. I umbeɛd, ahan a sidi, tumneḍ, tuɣaleḍ d ineslem. Ẓriɣ acu n dossier i ilaqen. Dossier ilaq ad tesɛuḍ, tiliḍ l'extrait de naissance-inek s taɛrabt, c'est sûr. Winna tesɛam-t akk. Mais est-ce que tesɛam-t s ddreɛ neɣ tesɛam-t kunwi, vous avez voulu que truḥeḍ ɣer la mairie ad txedmeḍ s taɛrabt l'extrait de naissance? Safi, lislam-agi ur iṣeḥḥa ara, lislam-agi iruḥ-d ad k-yečč. Ad k-ixdeɛ, k-ikkes tameslayt-ik. Ṣafi, mačči d lislam wagi. Wagi ur zmireḍ ara, mačči d ddin la foi akken qqaren. Iheddren dɣa d ṣṣeḥ tidet. Xaṭer ddin, normalement, yesɛa tidet. Ur yesɛi ara ddreɛ. Ma walaɣ akka ddin-nwen, la carte d'identité, biṭaqa ttaɛrif i tesɛiḍ, mačči d nnekwa. Biṭaqa ttaɛrif-agi s taɛrabt. Ddin-agi-nwen s taɛrabt. Alors kečč d aqbayli. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Ay a sidi. Axi Remḍan kamel kkateɣ pixu. Ha, Ḥmed Aberkan. Ay ad twalim en bonne santé, ulac d acu yuɣen. Yerna selleɣ-as akk i Remḍan-nwen. Regmeɣ akk taxatemt-nwen. Regmeɣ akk sidna Remḍan-nwen. Ha-t-a Ḥmed Aberkan. Ha. Ha-t-a. Ha. Ttneggizeɣ. Ha. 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 Akkudeɣ s lkaraṭi. Ceṭṭḥeɣ. I umbeɛd. Ahan Remḍan-agi-nwen tura, i tugadem akk teqqimem i laẓ, tugadem Rebbi ad d-ittiri fell-ak. Parce que s Remḍan, amek les Allemands ur ttuẓumen ara. Yerna ifen-k. Les Américains ur ttuẓumen ara, yerna ifen-k. Iṛumyen ur ttuẓumen ara, yerna ifen-k. Ur t-id-iqas ara Rebbi, keččini. Ay aqbayli, qa tettuẓumeḍ, tettbeɛeḍ tineslemt, maca ad k-id-iqas Rebbi, maca ad tkecmeḍ ǧahennam. Aḥlil a Rebbi ma lhant tigi. Aha, wah, tixret-aɣ akk winna di lxuf-agi, ah. A Rebbi, ma d ṣṣeḥ yella, ur k-id-ittabaɛ ara s lecɣal am wigi. Aha kan ad k-ṭṭfeɣ, ah. Melmi ara yi-teṭṭfeḍ a Rebbi? Aha kan ad k-id-iṭṭef Rebbi. Ṣafi Rebbi ur yezmir ara. Alamma d asmi ara mmteɣ. Ha? Ur zmireɣ ad ḥerkeɣ, ur zmireɣ ad rewleɣ, ass-nni i yezmer ad yi-iṭṭef. C'est pas normal, vous n'êtes pas normal. Vous n'êtes pas normal, hein. Anaɣ d nekk i iruḥen deg-sent. Ah, yezmer lḥal nekk i iruḥen deg-sent, ih. Tamurt texlamt. La Kabylie mačči akken i tella. Déjà en 62 mačči akken i tella. D tamelḥant, d tazedgant, ulac aɛerbub, ulac acerbub. Illa lemqadra, illa nnif, tella lḥerma, illa kullec. Ɣas nerwa lmizirya, xas kullec mi nečča. Nečča lehna. Nečča tadukli, bɣa gar-aneɣ, nemyeḥmal. Nettemɛawan. Ad d-iɛeggeḍ yiwen, ah, ruḥu taddart kamel ad tezdem. Wellah ar ad d-ikcem yiwen uberrani, surtout d aɛrab, ar taddart kamel ad t-ɛnun, ad t-sirklin. Ur s-qqaren ara kcem-d. Kunwi i yeqqaren i yimakaren, iɛerbuben, iyyaw s axxam a ɛemmi. C'est incroyable. A tamurt-nwen i teṭṭerrigem. Tamurt-nwen ad tettbeccicem, d yemma-twen ad tettbeccicem. D baba-twen, d laṣel-nwen ad teṭṭerrigem. Am win issusufen ar igenni, ttuɣalent-d ar yimi-s. Ha, ssusfeɣ ar igenni, uɣalent-d akk ar wallen-iw. Akken i daɣen s kunwi. Vous êtes en train de cracher au ciel. Mi sani d-ttuɣalen isusfan ar uqamum-ik. Susuf ara laṣel-ik. Tagi mačči d tineslemt, ay atmaten, wagi mačči d ddin, d lekdeb. Tagi, c'est pour vous arabiser, ad ken-rren d aɛraben. Leur but, c'est ça. Ad k-mḥun laṣel-ik. Uma mḥan-ak laṣel-ik, nutni d ayen i ttnadin. Ad tettwarkeḍ encore beaucoup plus. Alamma ara teggra-d lkumca amek ara sen-xeddmen, sehlen, ajenwi ur tɛeddiḍ. Aɛrab mi iqerreb-ik-id, lbut-ines ad k-ixdeɛ s tneslemt. Lbut-ines ad k-yaker, ad k-yečč. Ad t-id-tɛerḍeḍ s axxam ad tendemmeḍ. Cfut acu wen-d-qqareɣ. Vous allez le regretter. Ara ttwaliɣ daxel taddart ass-agi, épicerie-nni yellan zik d acebḥan d amelḥan, yuɣal s tɛerbubt, s ddreɛ. Lakul neɣ ulac, ulac taqbaylit-nni. Tiyemmatin fkant, brant, fkant afus. Serrḥent, ttawint arraw-nsent ar leǧwameɛ ad ɣren. Ɣef 4 duru. Zenzeḍ laṣel-ik. Zenzeḍ nnif-ik. Maɛlic ay atmaten, nekkni nenna-d ayen i ɣ-iqerḥen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.